Ньурба улууһун Чаппанда нэһилиэгэр миэстэлээх Таас Оскуола Тутуута үлэтэ 219 сылтан саҕаламмыта. Бу эбийиэк уопсай суммата 306 мөлүйүөн солкуобай. Бүгүнкү күнгөн оһуллу бүтүлэ 100 мөлүйүөн солкуобай суммага теңнесте. Билеген биги республиканы гытта үлени гыта жабыт. Онна то республика инвестиционный бюджетін уточнение тигер бу объектка 100 миллионы республикаттан көрдөддөкүтүн биги быйыл эбетер 90-га үләгилдер бар. Бу жыл муусустарыйын сүрбе күнүттен таас эбийиэк тасаттын апшыпкалаһын үлэтэ бара турар. Манна Нам улууһун өйдэй нэһилиэгиттен оны жукускай куораттан барда 14 кихикелен үлэлии сылжар. Фасаднай үлэ былаан быһытынан бесыйынан түмүктен ихтаах. Утеплениете боллагана сүрбе сантиметра. Бу атын материал калле бу. Быйыл бу манна. Именно мен бу манна бу аңа тоқтек. Бу материалга аңа үлеләнер бу. Уруде заспаннанар это билим, ваны заспанного белем 5 заспаннак материал утеплитель келен. Тектекүле йирге. Билген оттан бара турар үллерге деп фасадный үллерге качеството ортону үдүнөн оңолда турар. Онато бу ыйбидегер строительный надзор келен бербек келе биги специалисттер бут опускаттан бүгүннерге тактар эми сразу бу объект перебекетин оран километр. Бесыйынан бу сүз миэстэлээх таас эбийиэк тасаттүнээҕи үлэтэ түмүктеннэҕинэ салгы отуйуттан иинээҕи инженерный уонна благоустройство сетиментарды холлоҕо үлэтэ булааннанар. Күннээн Тонова Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениете, Ньурба.